Ślązok Karol Godula. Wiecie, dur jednym cięgiem roztomajte mądroki eklerują, że na isto wszystko, co się sam na naszym Górnym Śląsku, niewiernym, ino niewiernym, na Górnym Śląsku, wszystko, co jest dobrego, to na zicher musi być niemieckie. Ja miarkuję, że rubo bez 200 lat temu nazad napoczęła się muno rozwijać industrię, napoczli stawiać gruby, werki i co tam jeszcze, a większością robili to cudze, blangnie nasze ludzie. Tela, co mieli my też i naszych rodnych Ślązoków, kierzy do tego swoje dociepli. Procno by było mi wyrachować wszystkich, ale o jednym chciałbym sam teroski zdziebko porozprawiać. Idzie mi o tego, jak go wtęczo zmianowali, króla cingu, wąglo i żelazła, Karola Godule, Karol Godula, Karolus Godula, jak go dali, którego mianowali też jeszcze oszklivce dziobłym ze rudy. A kierego teroski dziepiero mocka ludzi i to naisto dobrze wspominał. Urodził się Karol Godula w Makoszowach ze ojca Józefa Goduli i mamulki Franciszki, cery Antka Hanika ze Wieszowy 8 listopada 1781 roku. Śleciało ci już 232 lata od tego czasu. Był ci on gniazdurkiem, miał 3 szwestry. Kiejszy go sprawiali ci u nim powiarki, bojczyli mrocznych i lichych, usmalonych warunkach, w jakich miał ci on dorastać w obiedzie w jego familii. A nie była to tak do ostatka prawda, bo przecąż jego ojciec był ważnym fersztym w makoszowskich lasach barona Ziemięckiego, a ku temu jeszcze zabranym harędziorzem srogachnych włości literskich i poradził się dorobić blangnie maluśki iści. Poradził on zagarantować całej familii słuszne warunki egzystencji, żywobycia. Zatem, kiedy już ukończył kształcenie, młody Karlik napoczął robota za myśliwca, za igra we grofskich lasach. Sprawował ku temu piecza nad włościoma grofa Karla Franca Belesztrema we Pławniowica. Był naisto ostry dla wszystkich, bez nadnunków, se kierował tamesznych bambrów, którzy porząd próbowali habić drewno z lasa, ale i też rapsów, którzy też mieli jeszcze bezprawnie, jeszcze gonili dzikie zwierzęcia. I kiedy już te pampunie mieli go pełno żyć, uzdali ci one, co by się na nim odpolić i róż czasu na odwieczerz napadli go w lesie. Porwali się na niego, nadrzystali mu i festenie poharatanego hangli na strumie. Byłby on na zicher kipnął, kiedy nie ludzie, co szli na drugi dzień ku kościołowi, a wtorzy go uwidzieli, sejmli ze stroma, zakludzili do miasta. Tamci go retli, ale już do ostatka życia ostał nieporadą, kaleką. Nie miał swojego chłopskiego instrumentu, szkuldyką na jedna szłapa, lewo ręka miał ci już teroski na zawdy zabidowano, unieruchomiono. Zwekslować się też ku niemu we całości natura, stołci się od ludkiem, chronił się od ludzi i był bez ostatka zachmulony. Jak wspomniał Mocka o tym człowieku, berali ostomajtych powiarek, bojczyli i szłoby sam jeszcze bez pora godzin o tym osprawiać. Ale mnie się najbardziej teroski sam sztymuje geschichta, którą opisował Peter Karl Szczepanek we swojej mądrej książce Górny Śląsk w barwach czasu. Wiecie, to się działo w 1831 roku. Już we październiku śledział pierwszy śnieg i napoczli się pierwsze zimniska. Ludzie marzli stopierońsko, bo bali te, co bakali u tego króla cingu. Dostawali za te swoje gnepieni przy fedrowaniu rudy cingu jej, szmelcowaniu blank maluśko pieniędzy i że nie zawdy nastykło na wągle. W chałupie tego wywołanego dziobła ze rudy, chociaż to było nieskoro na odwieczerz, poluła się ino jedna świecka, kupiona za 2 grosze u takiego Żyda Pozenera. Chociaż był ci on takim oberamtmanem i miał ci naisto ogromnucne bogactwo ze ząbkiem we Sząbirkach, mieszkał ci osamotniony we wsiowej chałupce ze słomianym dachem. Był ponem 1000 arbajterów i beamtrów, którzy gnepili we jego grubach i werkach i wymogał, co by wszystkie jego ludzie byli takie, jak on sam. Znaczy się arbajtne, szporobliwe, gorliwe, uczciwe, chędoge i co by też blank nie słepali bożoły. Za tela naroz? No można.
Już czasu w listopadzie 1831 roku na rynku w Katowicach pokazała ci się sroglo niźli zawdy ilość pruskich szandarów we tych swoich pikelhaubach. Nie przykludzili się, gdyż we wrogich zamiarach ku ludziom ze tego miasta. Obstawili oni no dziwoko, jak na Katowice, hurma wele 400 ludzi, którzy łąśki nocy przekroczyli nielegalnie Przemsza, która była tą granicą między Prusoma a ruskim imperium Mikołaja I. We Tulmie było też cimocka babów i dziecek. No więcej ale było chłopów we mundurach ze księstwa warszawskiego. Te Waffenroki skazywali na to, że przeszli one wojenny szlach, zmoganie, proco, chudoba i mocka mordyrki. Chociaż to już była festno zima, na obliczu tych wojoków szło ujrzeć sagę place, a jej gębulki byli pełne niechaniu i ze oczekowaniem zazierali na wyrośnionego chopa, który w aziście grofa Donesmarka, inżyniera Baldona, birgemajstra Katowic i ku temu oficjera szandarów żywo gestykulirował. Był to Fryderyk Grundman, ze poleceniu króla Prus, inspektor Katowic, bez wszystkich mianowany amtmanem. Ten istny we ciepłych przocielskich Słoweckach obiecał przybytnim, tym Reisendom, hilfa, opiekał od władz miasta i króla Prus. Wróz też obiecał, że żaden z nich nie będzie oddany we carskie grace, co te flichtingi przyjęli ze wyraźną ulgą i zadowolnieniem. Pora babów cisło się ku Grundmanowi, co by go po ręcach kusikować, ale on nie dozwoli na to. Zatem zwrócił się ku mieszkańcom miasta, co by przyjmali na jakiś czas unych przybycinów do swoich chałupów. Osobliwie baby i dziecka. Już zaś tych, którym potrzeba było doktora, skierował do tamesznego lazaretu. Hnetki też i całki rynek opustoszał. Po paru dnioszkach w rumach obrychtowaniu tej zachy zatrudnił mocka tych przybytnych chłopów, powstańców listopadowych we Królewskiej Hucie we Chorzowie, we Hucie Laura we Siemianowicach i we nowym werku inżyniera Beldona we Katowicach. Od zarostka też dali tym przybycinom i jej familiom pomieszkania i deczko pieniędzy na zagospodarzenie. Zresztą Grundman poskładał 2 kolumny i do kupy ze papierami skierował ich do Karola Goduli we Rudzie i do Franciszka Winklera we Miechowicach. Każdy też ale kolonie przydzielił beamtra ze Urzędu Górniczego we Tarnowskich Górach jako lajtera. Franciszek Winkler przyjął przybycinów ze wschodu ze wżytymi ręcami. Festejnie mu było potrzeba arbajterów do jego nowej grubie rudy cingu we Miechowicach, a i też do roboty przy stawieniu gruby wągla Prusy, teroski gruba Miechowice. Napoczną też stawiać Siedlung i lazaryt dla arbajterów we Bobku. Tuż też jeszcze tego samego dnioszka Poloki powstańce listopadowe znodli ciepło eka do mieszkania i dobro robota. Deczko gorzej przyjadało się kolonie przydzielonej do inspektora Goduli we Rudzie. Nie bez trwogi gawcyli przybytnie na o wiono-diobelską tajemnicą drewnianno chałupa, ze wtory lada moment miał wylazować ten jej przyszły pracodawca Karol Godula, o wtorym bez druga mogli się też nasłuchać mocka roztomajtych dziwokich i osobliwych geschiktów. Godało się w ten czas, i że to dziobły smycą Goduli talary we miechach, a wzięło się to można ze tego, że Godula miał we tej swojej drewnianej chałupie takie laboratorium, we którym bajslowo roztomajte chemiczne doświadczenia. Nieprocno jest się wystawić, co też ci medykowali ludzie we tamtych czasach, którzy we oknach poradzili uwidzieć osobliwe błyskanie i dziwny smąd, który unosił się ze komina. Beamter ze Urzędu Górniczego ze Tarnowskich Gór, chociaż już dobrze znał króla Cingu, nie bez strachu wlazł do tej diosi chałupy i bez słowecka dał Goduli szrift od Grundmana. Wiedział przeca genau, że Godula nie miał rodbali i słowecek powitania, które mienił jako nadbytnie, których potrzeba mu było jak stare wertiko. Grundman nie mógł sam lec do godania, ale jego laufrów mogał obejrzeć. Powiedział do beamtra, który ino przeczytał szrift od Grundmana. Tym, którzy nie poradzili się doczkać na niego, ukazało się postać rosłego chopa, starego wele 50 lat, obleczonego blank na czarno. Lewo zajta jego ciała wydawała się być zesztajfniało, kalukał się i gestykulirował, ino prawą ręką.
Na głowie miał czarny chód ze szeroką krępą, w których net blank zakrywała lewo zajta jego fresy. Takim pozornym wejrzrokiem prawego oka zazirał Gordula na przybycinu, kierym miał dać robota i chleb. Na widok starganych, ostyrchanych polskich mundurów powiedział Godula ku Beamtrowi: a cóż to takiego? To są jakieś niedobytki ze wojny siedmioletniej. Nie, odrzeknął Beamtej, to bojowniki o wolność przeciwko despotyzmowi carskiemu. Krom tego, panoczku Godula, pewnikiem słyszeliście o walkach po tamtej zajcie przymszy, prawda? No, ino bez patosu, bez lecjakiej wzniosłości, panoczki, rzeknął to Godula zachrapuciałem głosem. Ze wolnością by roztomajcie i nie mam rod lecjakich szlundroków i szurzycieli uzdanego, urządzonego gnał porządku państwowego. Przyznać ale potrza, co pod żadnym obmierzłym wyglądem było dobre i lutościwe, miłosierne serce. Do dziecek hudobnych i bezbronnych miał ci on osobliwo słabość. Toż ty rzeknął ku zebranym: o, łobocza, co meście we wercie, tukaj rachuje się robota, ino robota, tukaj z gnieluchów śmierdzi robotków, łoży roków na prańców, wyciepła w te pędy i pogybku. Ornung mu zań, biera was dumie do roboty. Obiertnął się, wydał się swoim beartnom pasowne auftragi, skuli zakwaterowania i roboty dla tych polskich przybusiów. Polskie uczestniki powstania listopadowego nazawdy już przyjęli się sam tukaj na Śląsku, a ich potomki do dzisiaj żyją i robią we wsiach i we miastach tego naszego górnego Śląska. Do dzisiaj są już na zicher Ślązokuma. Nie był ci Karol Godula nigdy żeniaty, nie miał też swoich dziecek, ani lece jakiś ich familii. Niektórzy godali, że księżoczki chcieli, co by kościołowi zapisał swoja iścizna, swoje bogactwo, ale Karol Godula, ten dziobał z Rudy, nie zapisał nic kościołowi, ani też familii Belesztrema. Mało wiele dał swoim beamtrom i służbie, wiele też erbnął zarządca Wymander, to ci ale była ino maluśko tajla jego iścizny. Całki reszt, wszystkie ziemie, werki i gruby zapisał Joannie Gryszczyk, serze swojego służącego z Rudy, która w ten czas była ci kielanościel od staru. Już jako majorentno, 18-letnio frela, przyjęła se miano Joanna Gryszczyk von Schomberg-Godula. Zatem wydała się za beamtra królewskiego grofa Jana Ulricha von Schaft-Gottscha. O Karolu Goduli osprawiali ludzie mocka roztomajtych geschichtów, mocka prawdy i cygaństwa. Już czasu ludzie bojczyli, i że ten dziobał ze Rudy już jako fez zabrany, piękny gewerber i fabrykant czekał w Rudzie Śląskiej na przyjazd króla pruskiego Friderika Wilema IV Hohenzollerna. Sprawca jednakowoż łosmolu miał za einfach jego gościna i nie kozał zostawić wyhaltować sługa we Hebziu. Łoskokocony Gogula pogzł ku chałupie, łossu po całej izbie talary, na których był wyrzezany obrazek króla i deptał po nich uwzięcie. Po tych klepokach też deptali jego beamtry, które podlazowali ku jego szrajptiszowi. No ale Karola Godule, jak się pokazało, czekało podobno śmierć jak jego ojców i rodzeństwa. Kajsik w 1848 roku wypraskła ci się na naszym Górnym Śląsku epidemię mur od cholery. Karol Godula chciał ci się od tej cholery uchować, wykludził się ze swojej chałupy w Rudzie do Wrocławiu. Pokazało się ale, i że ci go już chycił ten morowy luft i te całkie śmiatane na nic się nie zdało. Umarł ci 6 lipca we wtorek we Wrocławiu, we hotelu pod Złotą Gęsią. Pochowany ale był niskorzy przy kościele we Szumbierkach. I tak już blank na ostatek trzech sam dopowiedzieć jedne. Musimy się moje wyrostomiłe diosecko uwijać, co by jeszcze wysłuchać łosprawek, godek i przypowieści ludzi zwiekowanych. Pod Wilłuni je nie przepomną, pod Wilbydą się te stare ludzie gańbić skuli nos i pod Wil jeszcze jej dziewiczo poezjo zgańbowano swoją sagością, zakuto się we forhangu, nikie Ewa wyżenięto ze raju. I co by nie godali u nos inksi, i że popuklatej polskiej drudze rozum poszł w sinodal.
bo też kejsik mi tu plikowali mądre samtejsze ludzie, co mamy się z czego radować. Bo my, Ślązoki, endlich już ze klęczków wstanęli. Stoimy sztram i no cosik mi się zdo i że jeszcze musimy się wyprościć. Co by nie było nikej za starej Polski. Żykej i arbajtuj, a pukaj ci są urośnie. Prawda? Eugen z Pnioków.